bubagrano khulumkha, hamjakma tei belai khe hambai yapharo. Chini bubagrano jeswk khulumwi bo khulumwi paiya, jeswk hamjagwi bo hamjagwi paiya, jeswk hambai rwi bo oswkno kom. Chini or daisa achukjak tongo Tipra Motha Party ni borom gwnang President, chini jotoni okra BK Rangkhol sir, or daisa achukjak tongo TTAADC ni chini borom gwnang Chairman sir Jagadish Debbarma, oro achukjak tongo ex Minister Mebar Kumar sir, saka achukjak tongo Raiswar Debbarma sir, ex MLA, chini okra Tipra Mothani Madam Pabitra Bhakti Jamatia, puila bubagra jephuru saka bo mai chai tongnai chwng Tiprasarokno odhikar chini yago rwphaimaya se jora hinwi aphuruni jorano o hatai kotoro phai tongphainai hor bai sal bai chini borom gwnang takhuk YTF President Runal Debbarma, borom gwnang takhuk Suroj Debbarma, takhuk Prosmir Debbarma, EM sahab Suhel Debbarma, takhuk Tony Debbarma, emo haino takhuk Jiten Debbarma, joto oro saka achukjak chini borom gwnang EM, MLA, MDC, taibo joto okra chini hodani somajpoti rok, oro hakchal sampani joto okra chakra ani buma buphani soman joto bubagrano hamjaknai, Tiprasano hamjaknai, bubagrani logio nang khe thwinai hinwi phainairok, norok joto okra chakrarokno ang ani bwkha bai khani hamjakma hambai tai jotono khulumkha. Kisa kisa ani khe bwkha gabraio. Tamoni hinmani khe bubagra tei phaino hinwi jotono yang naihalaijak. Ang kok sai tongphuru bubagra phai sokphai khe मैं तो गया काम से। Chini bubagra bo hatai kotoro boni tongthai rajbarino yakarwi nangkhai thwi thansi tong hinwi bo je saklai oro phaikha, nangkhai thwi thangnai, kintu fight khai chini dophano odhikar yaphalai rinai. Takhukrok uansugwi naidi, tabuk swk jora bo Delhi thangwi bo mai chaya kho, bo je chini oro kok rwi kwlangmani je oro mai chai thangnai, ok bwkcha thanai, Delhi ni yak bwkcha phaiglak, jotono yaphalai rw phainai hinwi. Abono chini bubagra tongwi phai tongo takhukrok. Abono proman chini bubagrarokni je sottota, chini bubagrarokni sotto, chwng je poito chathai. Tripurani itihaso laibuma tongo takhukrok. Chini Maharajarokno kebo judo mechre maya kho. Norok nukha, kaman chubani kaman berajak. Bangladesh ni Hussein Saudi tamojani bumung. Judo khai mechre kaman narwi rwmani. O kaman tabuk biyang thaka saimaya. Ye gonotontro, chini bubagrano mechre manglak. O ha, chini bubagrani, chini bubagra je sa, abo se mangnai o hago. Chini borokno oswk bosor, oswk sal romwi, oro BSF camp tangnai, police camp, TSR camp tangnai hinwi rwkhlaimani. Tabuk obo hai sagwi kebo yoglak. Tabuk. Tabuk chini bubagra je sa, abo se mangnai takhukrok. Aboni bagwi chwng kebo uananani kwrwi. Chini bubagra wngkha mwtaini soman. Raja rok wngkha mwtaini soman. Chini bubagrano Ishwar mwtai se roho, Tiprasarokno borokni odhikar telangwi rwdi hinwi. Maharaja rok mane mwtaini protinidhi. Baksa baksa borok tongo je chini bubagrano sak nai khe kok sago, ulta phulta mang kok sai tongo. Rubber baganni chairman taibo tongo takhukrok, baksa English sanairok, Hindi sanairok khe uanajago. Bo Mister de wngkha na Missus wngkha, norok buji khna ang tamo sana nai. Mister bai Missus, chwla bai bwrwi, norok sai mankhna, omo hai mwnwisorok chwngno mungsa rwi manglak. Borok hinkhe election ni time o Modi ji hinwi sagwi vote simi naharwi, boini ulo hinkhe obono hamya, obono chaya, boni bumung tei bahai khe case khainai, abo simi se borok uansukmung. Rega payment se rwi maya takhukrok, chini borok rok rega tangnani bagwi chwng achaiya. Chini bubagrani hao chwng rega tangwi payment maya, deprive wng tongna bai achaiya. Samunu hai elaka, Kanchanpur hai elaka, Gondatwisa hai elaka o malaria, diarrhea wngwi thwi tongo. ADC rang rohoya, chini Tiprasarokni hamkrai ongya tongthok hinwi, Tiprasarokni hamkrai naiya, aboni bai ADC rang rohoya. Tabuk nukjaknai, chini loge chini bubagra tongo, kebo Tiprasarokno phalwi chai manglak. Ang ani bwkhani kok sanai, kebono huskani rwi kok saglak, je bubagrano ulta phulta kok sai tongnairok, dophani odhikarni bagwi chini bubagra andolon khaitanio mwngkha se wngwi khe swrai swrai sai rio, chupchap siring siring nogo achuk tongglak, chongwi pha thangthung. Bubagra chini bagwi se lorai khai tongo, boni bagwi ya. Aboni bagwi chwng jotono chini bubagra tamo sa, abono se chwng gose mana hanai. Chini bubagra chini bagwi taibo tongwi phainai takhukrok. Chini bubagra je bini kok rwi kwlangmani jotono phunuk rwkha. Baksa borok je bubagra kunu twi maya, kunu bo sai maya siya hinwi samani nukha rubber bagan chairman no. Takhukrok proman de wngkha, sabo saiman, sabo saimanya. O ha saka o chwng joto jodi thansa tongo hinkhe, chini bubagrano kebo kasoi namanglak, kebo meseni tanglak. Aswkno sanai, chini taibo kwbangma kok sanai okorok tongo. Jotono belaino hambai. Khulumkha, chini bubagrano bo khulumkha. Bubagra ke! Bubagra ke! Jotono belaino hambai.